Apay, akastoy ti biyag. Agrurutap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramideg. Jak makasapol iti solusyon. Apay, anagsipnget ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init. Tapno lumawag kumamot ti dana at taluntunag. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, anaatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di, tirumbang nga agbyag itinasayaat. Ti pagpayan, tiragsak. Tao akmat, ngam apay, amailidlidingak. Apay. Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggalwa a manakanak adda ipus na apagkaak. Tunggal sumangbay arabii adda sumaruno a bannawag. Ket iti tunggal pan nakaidugmam no tangaden tayo ti langit adda latta na bisked atakyag akada tayo ket mangbatak. Dagiti tugot iti dana ti biag. Don't forget to like and share and subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga orasyo amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita, ket naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam, nagpailingad itinagan a Dennis, manipud San Francisco, California. Kastoy man ti kunana. Dear Manang Emmy, naimbag nga orasyo. Awagan naklaangan iti Dennis kat iti agdama adaak dito'y San Francisco, California. Kaduak ti pamilyak a nag-migrate dito'y ngam di makalak di Baguio City. Ilocano dagiti parents ko iso ang makaawat kan makasauak iti pagsasao nga Iloco. Manipod na takwatak ti YouTube channel yumanang daytoyan ti pagliwliwaak. Maragragsakan no kasday amang mangag ko dagiti ipatpatangatang yu a drama nang runa dagiti padas dagiti padak nga OFW. Naawisakmat nga rod anang ipatulod iti padas ko barang mapili met a maidrama kat makaibati iti inspirasyon kadagiti padak a dumdumngeg. Rugyak man nga rod ti agsalaysay. Dennis anak, umadanin ti kasangay mo. Anya ka di ti kayat mo a regalo anak ko. Mami, kayat ko kumatimadaan iti aso. Ha? Apay nga aso anak? Kayat ko ngamin nga dakad-kadwak diti balay mami. San lang aniyaya ti kadwak nang runa no puwampanaw ka. Kentap na da kayayam ko. Kasta ka ni?
Ngam amom ka di anarigat ti agtarakan iti aso. Nang runa no aso nga adda iti unag ti balay kan adda breed na. Dakkel a responsibilidad dayta, Dennis. Wen mami, adalak no kasanuda taripatwan, kan ipatag. Narumbang laeng. Kaslamat la tao ti aso. Nasken at taripatwan anasayaat, kan ipatag. Iso ang masapul anak kasagana ka kadagita abanag anak. Un mami, promise, taripatwa ka na yung bagtag balintong asok. Sapay ko mga rod, taagbalin anasaya at agayam ti asom no maddaan ka man. Ngam, nasken na panunutan tapay ana imbagday ta nga ibagbagam anak ko. Nasken anak kasagana tayo ang mga ramid kadagiti responsibilidad ti maaddaan iti aso. Un mami, basta kayat ko di maadaan iti aso. Adun ka dagiti gagayim ko tagtartarakan iti aso. Kat maragragsakan da unay mami. Nagcute nga min dagiti tarakan da. Ayun anak ko. Amom, idi ubingak. Adda anak mo't iti nagcute nga aso. Makita mami, adamot gayam aso may ubing ka. Isa rumbang langam adda anak mo't iti aso ita. Kas iti nakunakon, panunutan tapay anaimbag anak ko. Anya nga tatirik na ti maadaan iti aso. Siguro, naragsakak akas kadagiti gagayim ko. Kasla tao ti kayarigan kadakwada ti tarakenda. Tinagkit nagtaol kung kanayon ko akayayam. Siguro, nagragsakak. Sapay la ko nga, tamaadanak iti taraken nga aso. Dennis, anak. Kan, panaghanak to iti Jojo. Hoy, Dennis. Ha? Itay pa'y ngawawagan ka. Ni, apay ka di mami. Anya day jay. Ay, kasla ka laagar arapaap anak ko. Anya ayati pampanunutem. Ha? Ni, awan mami. Amok latan ti kay papananti panagisem mo. Amok nga arapaapo mo ti maaddaan iti aso. Wanerd mami. Sapay ko mata nakapagpanunot kayon. Igatangan dak kuman iti aso. Wen anak ko, di kagdanag. Ibagaktokan ka no anya ti pangaddeng ko. Kan masapol nga iyuman ko pa'y daytoy kan ni dadim. Sigurado kayat ni daddy mami. Ngamin, edi pagilyan nga yan ni daddy. Kayat dati aso. Kasla dala agpapamilya. Di kasla jay ton asok ta agbalin nakabsat ko mami. Agmay sakmot namin. Alang arod, umay kamanganan. Saan aday tati pakakumikumam? Umay kan. Un mami. Hello, Sandro. Hello, Sarah. Anya kay bakit? Kumusta kayo ditan? Nasaya at mat. Nakaawag ka man. Tadandanin ti kasangin ni Dennis. Anya nga ti plano yung agina? As usual, agsagana kami adito'y balay. Ngam para kanulaan kada kami kung nati anak ta. Di na kano kaya ti ag-celebrate nga agawis iti bisita. Anya? Ni, apay ngay. Sigod mo tasal celebraran tayo ti birthday na. Nga daw ay na, Sandro. Sabali nga minti kayat di anak mo. Anya ka no? Masapol nga ipaita bakit? Nakakaiso ng anak ta ni Dennis. Amumot nga iso ang nagsakripisyo at ngay madayo kada kayo. Tap nagtrabaho dito abroad. Tap no maitit ta di amin nakasapulan ta anak ta. Amok day talakay. Saan mo't kat di nga iso tinarigat nga ipaay? Pagpampanunutak pa'y nga rod no itad ko no saan.
Anya kami daytaya, bakit? Ay, kaya't nakanot agtarakan iti aso. Diyay ngay adda breed na. Tapno adda kano kaayayam na diti balay. Kankad kadwana no kasta nga awanak. Daytamot lagayam. Itad mon bakit? Amumot nga do itan ti kasta. Oray dita Pilipinas, nausumot tan ti adda tarakan na nga aso akas la anak da no kabsat damot tan. Ngam kabailan na nga rod ataraknan. Nagrigat samot ti agasikaso. Nalablabos pa'y ngam tao dayta. Numuna ta nagngina ti kakasta nga aso. Sa bali pa'y ti kananda. Bakit? May bayam ka dilatan, tapna muna ti responsibilidad na. May mayat dayta, ngam di pa nagbulbulakbol, uno makibarbarkada. Sa bagay matket di Sige nga rod, no iso ti kunam. Agbiro kak nga rod, iti mabalin ko apaggatangan, lakay. Happy birthday, anak. Thank you, Mami. Wow, nagimas mo tindagitin sa gana yung amakan, Mami. Siyempre, anak. Kasangay mo ita. Isa arumbang laang nga amin a paboritom amakan kat adda ita. Thank you, Mami. Awan anyaman na. Patpat ganda ka unay ka ni Dadim. Kat masapol ama sigurado mi anaragsak ka iti dayti nga aldaw. Ay, wan gayam. Kaya't mo ka di makita ti regalo mi ka ni Dadim kan ka? O sige, Mami. O sige. Ikidem mo nga rod dagiti matam. Okay, Mami. Agbilang aging gatalo. Sa amon tulukatan dagiti matam. Maysa, dua, talo. Ha? Ay ayam nga aso, Mami? Wen, anak. Kunak no'y kanda kitagpaypay sung aso, Mami. Ngam saan mo't gayam? Ngam, thank you, Mami. Nag-cute mo't dayto yan. Ha? Adagpaypay sung aso. Dayta ka di kayat mga aso, anak? Ha? Wan, Mami. Iso dayta. Timaris na. Kasta ti kayat ko, Mami. Kasta unay aragsak ko iti daydi a panagkasangay ko manang Emmy. Rinigaluandak ngamin dadadi kan mami iti maysa a Pomeranian nga aso. Nga inawagak itinagan a Jojo. Ni Jojo ti kadwak iti balay no kasta nga awan ni mami. Malaksid kan ni Yaya manang Emmy. Amin nga aramida kadwak ni Jojo. Iti panangan man wenno pannaturog. Malaksid no mapanak agiskwela. Ngam intun sumangpet ako ni Jibalay mi, addan akanayon iti sibay ko. Adumatan tinaisurok at tricks kan kwa na manang, gapo ta saan anarigat nga isuro ni Jojo. Si Pawom Jojo. Ay na, naglengka talaga, Jojo. Oh, Dennis, kasladon at tricks tinaisurong ka ni Jojo Un Mami. Nagbiit nga rod ang nakasurusuro ni Jojo. Kahit namot ti makasuro, kasla ka na ni excited, Mami. Nakaragragsak akadwa ni Jojo, Mami. Nasaya at matanak.
Basta tarak naman na imbaga, kat sigurado makanayon ana sa lunat. Un, Mami, tarak na ka na imbag ni Jojo. Thank you, Mami. Tay manugot kayo maadaanak iti tarakan ni aso. Naragsakak unay ka po ko ni Jojo. Di nasayaat. Maragsakan mo't ni Dadim. Tanaragsak ka iti panagkasangay mo. Alangarod, intayon di kusina. Dandanin sumipngat. Mangan tayo matan. Okay, Mami. Jojo, may kan. Jojo, adakon. Masapol sa kagdigos ka na. Sa balin ti angot mo. Wan anak, digusa mo ni Jojo. Wan nga ron, Mami. Dumakdakkelan ni Jojo. Isa masapol at taraknen anasayaat, tapno kanayon anadalos. Aramidok day ta, Mami. Sigurado atarak na ka na imbag. Patpatyok namin unay ni Jojo. Rumpang laang anak ko. Masapol nga agbalin ka responsible pet owner. Saan laang nga iti panagdigos na. No di kat pati iti panangan na, ken panangipagpag na. Wan, Mami. Kanayon ko nga i-walk ijarwar. Tapno naragsak ka kanayon. Tagyaman ak unay, Mami. Taitadyo kanyak ni Jojo. Amok nga ado ti may papaay ni Jojo a pagragsakan ti pamilya tayo. Nang runakan ka anak ko. Sapay la kuma, tadumakkel anasirib, ken naragsak nga aso ni Jojo. Sigurado day ta, Mami. Gapo day tayo tinalao sa panangipatag tayo kun kuana. Alangarod, aginanakan, tadigusam to ni Jojo inton madamdama. Dakon, Mami. Nasayatad da kan anak. Ada sorpresa ken ka. Ha? Anya day dyan, Mami? Kumusta kan anak ko? Ha? Daddy! Mailiwak unay kan anak. Nasorpresa ka kadi anak ko? Un, Mami. Di yamot namin imbaga asumang patgayam ni Daddy. Siyempre, no imbagak di saanan a sorpresa. Iso ka di dayto yan ni Jojo. Kasla nagbita din makkel. Nagbasit pa hindi pakpakita mi ti video call. Nagbit nga rod adim makkel, Daddy. Kasla patpat gamunay ni Jojo o anak ko. Ay nalakay, no amumla ko ma. Manipod bigat aging ga iti pan naturog da iti rabii. Saan na pumampanaw ni Jojo iti ayan ni Dennis. Pudno dayta, Daddy. Kasta talaga dagita ataraken anak ko. No marikrik na dati kinapatagdaken ka. Talaga asaan da pumanaw iti sibay mo. Kaslangarod na addaan iti kabsat ni Dennis. Manipod dimtengken ko ana ni Jojo. Patpat gan na unay ti taraken na lakay. Jojo, adakon. Ni, itaman pa din nak sinabat ni Jojo. Sa dino nga tatayan na.
Jojo! Sa dinutayan mo, Jojo! Oh, apay apukpok kawam ni Jojo, Dennis. Nakaskas tao ngamin, mami. Itala nga din sinabat. Sa dino nga tatayan na. Tira sayaat, damagam ni Dadim. Ang mga nakita na ni Jojo. Daddy, nakita yung ka din ni Jojo? Mabit lang. Nakita dito yung silid mo. Nagan-ano nga tan ni Jojo, mami? Anak, umay ka dito eh. At dalaan dito yung sirok ti kamam ni Jojo. Ha? Ha? Ay, Ni, adda ka matlagayam dita, Jojo. Apay aglumlumang ka dita. Okay ka kadilaan, ha? Ala, apay kaslag kakapsot ka mat. Anak, kaslag kakapsot at talaga ni Jojo at tarakan mo. Tinasaya at ipantayo laangan iti veterinaryo. Nasaysaya at pa'y, Daddy. bukol iti tiyan ti aso yu. Ha? Kasanaan na pasamak dita, doktor? Uwan nga agpay dok. Apay ngay. Ado ti makagapuno apay akasta, misis. Iso nga agkakapsot, tagrabe ti sakit amarikrik nana. Ala, kaasimot ni Jojo. Anyang iti aramidan tayo, dok. Anyang iti maitod nga agas kan kuana. Kalpasan ti panang-eksamen ko kan kuana. Nakitak di dakkel abukol a masapul a maikat. Ha? Maoperaan ti kayat ko asawan. Kat masapul nga aginana iti sumagmamano nga aldaw. Aramidan mit amin. Basta makalasat ni Jojo, Dok. Nasayaat nga ruddo kasta. Importante ti suporta kan panangipatag kan kuana bayat nga agrek-recover. Agyaman kami iti tulong nyo, Dok. Awan anyaman na, misis. Tinapatag, maispal tayo ni Jojo iti paggad. Napasamak nga rod ti pagbutbut ngak. Ti agsakit ni Jojo manang Emmy. Nag-research sak manang noan niya tinagapuan ti bukol na. Kat naamuak amay sa agapo ti kanayon apan na iti aduunay. Narawat ngamin ni Jojo akasla kanayon nga adda kainagaw na iti kanan na. Akasla kanayon ama ibusan. Imanamong kami nga rod iti kunati veterinaryo ama sapol nga operaan ni Jojo. Kayat mi amakalasa at iti paggad ti tarakan mi, gaputa ipatpatag mi unay-unay. Ngamdimteng ti may sa pasamak, apagbutbut ngak unay, manang Emmy. Dennis, anak, marigatan nga agangas ni Jojo. Anong apay, mami? Anak ko, dandanin samot tan matay ni Jojo. Ha? Sana mabaling, mami. Sana matay ni Jojo. Anak ko. Anak, amok apat-pat gamunay ni Jojo. Kastamat ni Jojo kan ka. Ngamdimtang ti saan aninam na maapasamak.
Jojo, dito ka lang. Di nagpampanawan. Anak, marigatan unay ni Jojo. Anak, sagay sa laangan ti panagaangas ni Jojo. Jojo, ipatpatag ka unay. Sige, numarigatan ka. Aginalakan, Jojo. Aginalakan. Ipatpatag ka unay. Okay kakadilaang? Nagsakit, Mami. Oray naman nung aldawon tinapalabas. Manipod pimusay ni Jojo. Nagsakit pa ilang para kanyak. Anak. May kawak, tadyakon mangag ti panagtaol ni Jojo. Tunggal sumang putak nga gapoy ti pagadalan. Dennis, anak. Amo mi anasakit talaga ti pan nakapukaw ka ni Jojo. Nga masapol nga aklunam talagang awanan. Naginanan, anak ko. Wan nga agpayso, anak. Masapol ang maaklon mo ti amin. Ikarigatak, Mami. Katamok to noon niya talaga kurso into nagkolehiyo ak. Anya, anak ko. Kaya't ko tagbalin na veterinaryo, Daddy. Mami. Ha? Anak ko, amok nga agbalin ka analaing a veterinaryo. Agsipod ta napatagunay kan kadagiti kas kan ni Jojo. Un, Daddy. Kaya't ko matulungan dagiti kas kan ni Jojo. Dagiti ayop magkasapulan iti atensyon kan panagtaripato. Wan, anak. Kat amo mi amaragpat mo day tang arapaap mo. Agdi ama na kiti suportayo, Mami. Daddy. Anak, amo mi proud kan ka ni Jojo. Maragsakan gapoy ti tarigagay mo amang taraken kadagiti kasken kuana. Ikararag ko sapay ko, ma. Tamapasamak to dayta, Daddy. Mami, saan kung ta malipatan ni Jojo? Aging gatong palbiag ko. Dandani ka nagturpos iti kursum a veterinary. Wan, Mami. Ikagumaktag balin na may sa veterinaryo. Kaya't ko tulungan dagiti kas iti day di Jojo. Magustok day ta a desisyon mo, anak ko. Amok nga agbalin ka na laing a veterinaryo. Ay, matunoy mo ko maamin nga arapaap mo, anak ko. Ikagumak, Mami. Jak ipalubos nga dapay sa bali ang makarik na itikas itinarik na kasakit. Idipin ni Jojo. Tikala ta mapukawan iti taraken. Anak. Kaya't ko ti tumulong ang makaisalbar iti biyag dagiti nagdudumang ayop, Mami. Kas iti day di Jojo. Kablawan da ka, anak, nakagraduar kan. May sakan ton anan-anay a veterinaryo. Kablaawan da ka, anak. Agyaman na kada kayo, Mami. Daddy,
Saan ko amatunoy daytoy? No saan nagapo kada kayo? Napatag ka kada kami anak ko. Amumi nga agbalin ka anasaya at a veterinaryo. Wan mami, katikarik, agbalin anaragsak ti amin ni ayop nga agdalan kanyak. Kas ka ni Jojo. Ipampanakil da ka, Dennis, anak. Katamok, no sa di naman ti ayan itan ni Jojo, ipampanakil na kamot anak ko. Agpaiso dayta, anak ko. Sabay kumata naragsak ni Jojo, itaaramidag kadagitikas kan ko, ana. Sigurado anak kaisam ita ni Jojo ang makangag kadagita nga isaw-sawang mo, anak. Podno dayta, Dennis, anak. Sigurado dayta. Daddy, Mami, kailiw ko ni Jojo. Sigurado akailiw na kamutuna yan ni Jojo, anak ko. Iso alala ingam ti agbalin analatak a veterinaryo. Lalaingak, Mami. Para ka ni Jojo. Para ka ni Jojo. Agpaiso di pagsasao ako, nana. A dog is a man's best friend. Nang runa dagiti kas kanyak, akas latao ti pangibilbilangak kadagiti taraken ko. Iso anapalalo asakit ti marikna no mapukaw da kadatayo. Iti agdamamanang agpapaayak kasmay sa veterinaryo dito'y San Francisco. Kat maipagpanakkel ko nga ibaga, nga adumaten tinaisalbar ko abiyag, dagitikas ken ni Jojo at araken ko. Maragragsakan akmutunay ang makaimatang kadagitikas kanyak, no kasano kapatag kadakwada, dagiti tarakenda. Awan pa'y pamilya aging gaitama ng Emmy, nga maadataraken ko nga aso iti agdama, kat patpat gakunay ida. Daytoy tipadas ko, manang. To'y pagayam mo, Dennis. Pagayam ko, Dennis, makapasalibukag itirik na ti pakasaritaam. Pudno unay ti pagsasao nga a dog is a man's best friend. No daduma, isuda pa'y tinakarkaro ang makaawat kada tayo, ngam dagiti tao iti aglawlaw tayo. Isuda ti mangipatpatag kada tayo nga awan kondisyon na, kan awan kasukat na. Maragsakan nak amakaammo amay sakaitan anaan-anay a veterinaryo. Kat adon dagiti natulungam akas kan ni Jojo ataraken mo. Amok amaragragsakan mo't ita titaraken mo ani Jojo, gapo kadagiti panangiyali kakam kadagiti ayop akas kan kuana. Alakastan pagayam ko, kat agyamanak iti panangibinglay mo iti padas mo, iti programa tayo. Dagiti tugo, iti dana, tibiyag. Naimbag nga orasyo amin gagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biyag ita, kat naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam, anag pailingad itinagan a Carla at taga Isabela. Kastoy man ti kunana. Dear Manang Emmy, naimbag nga orasyo amin nang runa kadagiti padak anaayat amang tartarabay iti YouTube channel yo. Ilingad na klaangan itinagan a Carla, manang. Adan asawa, kat adamoten maysa nga anak mi. Mangup opisina ti asawak, manang, kat siyakmat ti agtagtagibalay. Nakalpasak mat iti kolehyo. Ngam kinay kayat ti asawak at aripatwak laangan ti anak mi, ngam ti agtrabaho akpay. Nagagat ti asawak, kan good provider, manang. Rugyak man nga rod,
ti agsalaysay. Ay, makabanog tagmalmalom nga agtrabaho. Apay lakay, talaga mabanbanog kan ngagtrabaho? Kagangay na bakit? Siyempre, makabanog. Nga makaparagsak mo at kapot ang maipaay ko amin nakasapulan yung agina. Nagado nga ron ti umapapal kanyak, Orlan. Ha? Nasaliwanwan ka nung aminan ti biyag tayo. Magatang ko kano amin akayat ko agatangan. Talaga? Wan, ngam ko nakmat kadakwada, aga po amin day ta itigagat kan sakripisyong para kada kami. Ay, di dalaan mo no kasanong karigat para kan kati agmalmalam nga agtrab-trabaho. Tapno maipayan na kami lang itinasaya at panagbiag. Siyempre, Carla, para kada kayo amin na panagsakripisyo. Gapot ay patpatag kayo launa ita anak ta. Saan ka daday tatiin karikan ka, idin kalaysa ka. Ipatpatagda kamat unay-unay lakay. Ay, wen gayam, naglutok iti paboritom. Tapno mapunas amin abanog mo. Agyaman ngam amam Carla, makita kayo lang ita anak ta. Napunas amin ang abanog ko. Bakit? Talaga? Naalangarod, ingka agpalasan tamangan tayon. Tapno makainan na kamatan. Naimbag ta nakapasyar kayo, tatang. Well, nanakaw. Handa ngamin mapan ko gatangan di kailay. Isungain sa mirakong tinimagas dito'y balayaw. Kumusta nga japaw? Kay tultulod ko di pagadalan, tatang. Nagsubliak adagos, tada delivery nga urayak. Ay na, nagasat ka ni Orlan, anak ka. Tanay, nagpintasan do'y balayaw. Kan kumpletaw, dali ka man yaw. Gapo day ta iti sakripisyo ni Orlan, tatang. Kan amuyo mo ta nagagata talaga di manugang nyo. Talaga, anak ka. Iso saan ka nagbidawt? Ta iti kaano nagiti nagaram kan ka? Ni Orlan tinapili manakikalaisan. Nasayaat ngamin a tao ti asawak, tatang. Kan awa na pulos ti nagbaliwan na, manipod nagkasar kami. Aging ga iti maadaan kami iti anak. Well, anak kao, puno na idaytan ako nam, tauray da kami a pamilyam, parparaburan ti asawa. Dayta ti numero 1 ang nangayatakkan kwa na, tatang. Nakitak ngamin no kasano ti trato na kada kayo. Sapay la ko maanak, tama ta ginayon ti kasta agalan di asawam. Kanayon ko nga ikararag dayta, tatang. Ni Daddy Inton bigat saan ka di? Wan, anak ko. Apay aya? Agpasyar tayo ko ma-ijay mall, Mami. Sige. Ibagak day ta ka ni Dadim. Sigurado akayat na. Talaga, Mami? Sigurado day ta, anak ko. Amumuta na patagka ka ni Dadim. Iso nga aramidan na amin, tapno happy ka. Love ko mat ni Daddy, Mami. Kan uresi ka. Love da ka mat, Sandy. Iso a good girl ka kumakanayon, ha? Siyempre, Mami. Ala, umay ka nga rodan. Isagana tanti ka ng tayo. Huston to no sumangpat ni Dadim. Wan, Mami!
Kasta tinagmalmalamal pa nagtrabaho mo, Orlan? Okay lang, bakit? Naimbaglaan na tawan trabaho ton bigat. Awan nga agpaiso ti trabaho. Nga maada request di anak mo. Anya nga data? Hello, Daddy! Uy, at dagayam dito ti prinsesa ka. Itay ka pa nga ur-urayan, Daddy. Ada nga min ibagakken ka. Oh, anya data anak ko? Daddy, kaya't ko kumatimapan i-J-Mall. Data ka dilang ti kayat mo? Yes, Daddy. Okay. Ken, ada pa'y bonus mo. Gatangan ta amin na kayat mo gatangan anak. Ken mangan tayo ti paborito ma restaurant. Talaga, Daddy? Siyempre ngamin, love na ka ni Daddy. Thank you, Daddy. You're welcome anak. Ala, husto daytan. Umay kayo manganan. Oh, nangag mo ni mami anak. Umay kan, mangan tayo ka nun. Nasingpet kan managparabor ti asawak manang Emmy. Nang runa no maipapanan iti anak mi. Ado ti mangidaydayaw kan kuana, gapo ta makitkita da no kasano ti kinaregget na ngagtrabaho para kada kami nga agina. Kat subsubadakmet dayta, babaan iti panang taripatok kadakwada anasayaat iti anak mi. Ultimo ni tatang kat idayaw na unay ti asawak. Nagtultuloy nga rod ti kasdi agalad ti asawak manang, agingga iti dimtang timay sa apasamak, ajak pulos ni namnama. Nasapa ka matasimang patita, Orlan? Talaga sinapak tinagawit, Carla. Tamasapak nga agbiyahe ang mapanidyo probinsya inton bigat. Ha? Anya ti aramay dumi di probinsya? Inawagan naktikabsat ko di opisina. Agpilit ka nung umay dito ni Nanang. Kinapudno na, nabayag ka na kayat ni Nanang to umay matagyan dito eh. Ngam inyaw awan lang tikabsat ko. Taam muna kat nga to ugali ni Nanang. Ngam, talagang ipilit na ka na umay dito eh. Kasta ka di, lakay? Sa bagay, nabayag mo tin ang nagnanaid ni Nanang itibalay ti kabsat ko. Panawan mo't siguro na sublatin tamutan. Okay ka dilaan kan ka, Carla? Ha? One month. Abay ka tinasaan. Medyo nakla-atak-laang. Ta, inton bigat mat gaya man asukunam ni Nanang. Kapilitan bakit? Takadagiti sumarsaro nung aldaw, busy akton. Jakton masango. Kat awan mo ti mabalin na mangitulod ka ni Nanang ditoy. Di, sige, mapanmulatan sukunan. Dalo sakton ti pagyanan na asiled. Sapay ko tamagustuhan ni Nanang. Agyamanakkan ka bakit? Anusan ta ni Nanang, tani? Nabayag mo ta santa anak ka din na. Kat sapay la ko tanasaya at ti panagnaid na ditoy. Kung anak ka, umayag na dito di katunga nga mababay. Uwan nga rod tatang, kalaat nga rod ang nagpasukon ka ni Orlan. Kasta ka na eh. Nay, itaman pa yung agagar nga umayag na dito. Jakman amo tatang. Jakmat makapagkadkad, tama nga noon dama ko na ni Orlan. Agawin mo't anak. Narigat, tama nga noon dama ko na di asawam kan ka.
Katsapay lako matawan ti isang bay ariribak, di katuga nga mababay. Wen nga tatang, amuyo mo't no anya ti ugali ti katugangak. Nalaing nga agdillaw, kan ibaga nalata ti kayat na nga ibaga, oray makapasakit iti sabali a tao. Ano Sam, Carla, tayo na ni Orlando jay. Narigat mo't na ano pagkadkadam. Diyak pa'y nga rod na ibaga iti apo ko yo tatang. Ngam sigurado ang magustuhan mo't ni Sandy, tadi na pa'y nadanaan ni Lola na. Sapay kumaa, ta saan to amadlaw ni Sandy dagiti madi agalad ni Lola na. Kasla na nagtipampanunutem? Ha? Ne, awan anak ko. Adala malagip ko. Anya nga oras as sumangpot ni Daddy, Mami? Napan ni Daddy medyo probinsya. Napan na sinukon ni Lola, anak. Ha? Sinukon na ni Lola? Umay dito'y ni Lola, Mami? Wan anak ko. Dito'y pailang agnaad ni Lola. Nabayag mo't adi mo nakita saan ka di? Uwan, Mami. Amok akailiw mo mutan ni Lola, anak ko. Wan, Mami. Kuma, sumangpatdan ka ni Daddy. Di ka agdanag. Madamdamalaeng at dadanton ditoy. Sige ta inak isagana di sangputan da amakan, anak ko. Wan, Mami. Dumanon kayo, nanang. Nay, nagpintas mo tantay balayo, anak ko. Nasayat mo ta nagustuhan nyo, nanang. Nasayat ada kayo, nanang. Agmano ak. Nay, sika ka din da ita, Carla. Limok magkamat. Ay, masiguro aka na ayon tikang kaninyo, anya. Siyempre, mata, nanang. Kahit sigurado ang magustuhan nyo ti panaglutluto ni Carla. Ay, rumbang laang Masapol ang maramanakmag ti panaglutluto na. Di kayo agdanag, nanang. Ilutuan kayo iti naiimas, tapno ma-enjoy yung mati panagyan nyo ditoy. Kayat mo asawan, saan ka agtrab-trabahaw? Diyay latan aglutluto ti aramidam? Ay, sumot lagayam ang naglukmag ka na. Nanang, jakon pinagtrabaho ni Carla. Tapno mataray pa ito na anaimbag ta apo ko yo. Makastagayam. Wan, nanang. Ala, umay kayo, nanang. Amok anabanog kayo ka ni Orlan ang nagbiyahe. Iso ang nagluto akon, tapno makapangan kayon, sakbay nga ginana kayo. Naisaganak mo tanti pagturugan nyo asilen. Ababaapan na rita manang Emmy, nakipagnaadan kada kami ti katugangak. Amo nilakay ko no anya ti ugali ti katugangak. Kunak no nagbalbaliwon manang, tabim makatkat nga rudan. Ngam nagbidutak, takas laki marupay ti madi agalad na. Nupay kasta, inananusak manang. Impagpagapuklaangan itinasingpet nga asawak. Ngam adda dagiti gundaway ajak maliklikan asong batan, gaputa makapainsultumet ti panagsasauna. Kas iti na minsan.
bisin akon. Awan ka di pa iti makan si Kakarla. Mabitla ang nanang. Napan ko pa'y ngamin sinukon ti apu ko iti pagadalan. Iso ajak pa'y nakaluto. Sana bale, tamabit matla ang amaluto ti sidaan tayo. Ay, nagluto ka ko mga minan asak bay apimanaw ka. Amumot nga daak dito. Nagkiinad kan tumot kami nga gunggunay. Iso ang makamkamtod ka iti oras. Naglukmag kan tumot nga main. Iso akas tati pa naggargaraw mo. Nanang, day talaga rudin ti aramidam. Tati anak ko lang tiyang trabaho. Di mo pa'y maaramid magta nasayaat. Nanang, saan lang adag ito iti trabaho? Makitkita yumot nga ado ti matrabaho dito'y balay. Saan akas to'y kaurnos ti pagnanaadan nyo abalay? No saan asyak ti agidaldalimanak dito'y? Kasumba-sumbatan nakpayag. Naglaing ka na babae. Kas kalasig siguro. Awan mo ti kastabiyag mo ita. No saan aga po iti anak ko? Saan nyo nga ibagaday tananang? Tasaan nakapinidot laang iti sadino man di anak yo. Nakaadalak mo't nanang. Iso atan tanangin nyo kumamot ti panagsasauyo kanyak. Agpay sumot nagiti ibagbagak. Agraraman kakit di Awan pa'y serbim nga inasawa di anak ka. No apay mo't ngamen asikapay tinagustuhan na. Nagalas mo gaya man di pa nagsasao di katugang ang anak ka. Tatang. Apay nga ipalubos mo kaya pagsasawan na kayo di kasta. Bayan yun. Ti importante, amo na ahusto lang dagiti ibagbagak ken kuana. Diyak ngamin kaya't nga ibaga na nga awan respeto ken kuana, tatang. Ang maglablabos mo tan. Kasla lang arudan doon niya nga dadita balayaw. Pagserserbiyan pa'y ngam kastatar aramidan na kan ka. Nagawan ka tabayin day jaba kang taan. Diyak ngamin kaya't nga isuday tati pangrugyan ti susik mi nga agasawa, tatang. Ang masapaw, amamuan ni Orlan, tar aramidan kan ka dyan na anak ko. Kapo siguro taam muna ti anak na lang ti agtrab-trabaho, kastan ti trato na kan ka. Ang mambo pa'y, no ada kasta kabibiyag di anak na, no saan na sika, tinasawa na. Bayan yung tatang, siya kundi makaamoy ti amin. Maamuan tumat lang ti asawak ti aramidon ti inana. Da ito iti tandaan am, Carla. Saan lang napadpadasin di katuga nga mapadaksin na kay ti imatang ni Orlan. Tasak, ti makalaban na. Sapay kumatasaan nga umabot iti day taapunto, tatang. Tapno saan ada kami nga agasawa ti agriri. Ayan ni nanang, apay aday pa lang umaymangan. Saan ka no pa mabisin bakit? Kain mabain ka no kon ka, tagong ungot ka kanumot kan kwa na. Kasta timpulong na kan ka, Orlan? Carla, among matanda ugali dyan anak. Saan mo lat ako man at tinutupan? Nasakit nga hindi pa nagsasao ni nanang mo. Ingkalindagak laang ti bagik. Among mat adyak kaya ti makiapakan kwa na. Ay, pasensya ka no kasta ti inak. Ngam, jakmot niya min mabalin at talikudan, tayo nakat nga rod. Amok nga doon ti pagkurkurangan na. Ngam na siya ti makaawat, pasensya amlat ako man. Nagalas nga min nakasusik ti nakaikamangan. Pasensya kan, Orlan. Ngam aglablabos mat ngaminan ni nanang. Saan kumaday ito ti pangrugyan ti dita pagkinaawatan? Saan bakit? Normal lang kanyak ti sa reaksyon ko tayo nakit nga road. Iso daw atag tinaan-anay apan nakaawat mo. Sapay la kuma, tama pasensya am di inak.
yan naguyong ni Lola? Saan, anak? Nasingpat ni Lolam. Saan? Nangagkuting bagbaganakan kay di nagsarita kayo. Apaan na kayo pa? Kasday laang ni Lolam. Tinasayaat, kanayon akasaritam, tapno maayayukan ka. Manjak, mami? Jak kayat ni Lola? Mabutang akan kwa na. Basta di mo pakpakitaan ti madin ni Lolam, anak ko. Agungot kan ka ni Dadim. Jaklatan as gan mami. Amang ano pati siya kat kaungat na pay. Adakan ka day ta, anak ko. Ngamno kasarita na ka. Kasarita met ni Lolam. Nanang, umay kayo manganan. Ay, di nakman isturbon si Kakarla. Tamadama nga agbuy-buy ay titibay. Amangan ko nak numabisin kayo, nanang. Nakaluto akon. Di ka ba naging sisingpot si kababae? Isuntobat lang ay so nagalas do galim. Agyaman ka, tay nasawa na kati anak ko. Agraraman. Nanang, isumat lakas ta kakalukmag, tanagimas gayam tibiyag mo. Kakaasi dyan ako amang manggad, ngabsi ka, ada ka dito'y balayaw nga agim imas. Nanang, pangaasiyo, di kayo kaya tasong batan. Amang anoan yan tumanti darom yun ka ni Orlan. Tapagbalinan nakpay apulungera. Talagang awan babain mo, babae! Saan kumamot akas natin pa nagsasauyo ita asawa? Ha? Orlan? Ay, kasanaw! Kat nagbastos ba't ngamin dahi ta babae? Nanang, nanggag ko ta amin. Itay pa adang-danggag ti saritaan nyo ita asawa. Kat dahi ta asawam ti sakit mo. May saka mo. Noon niya launay ti kinayat mo iti dahi ta babae. Nasayat ni asawa ni Carla, nanang. Iso arespitaran niyo kumamat. Orlan, huston, bayamon. Awan anyaman na kanyak daytoy. Saan, Carla? Masapol ang may palawag ka ni nanang dagiti mading aramid na. Anya? Nanang, no kaya ti tagbayag iti poder mi iti asawak. Masapol a baliwan nyo ti panakilangan nyo konkuana. Kaya't da kayo ang makadin na, nanang. Tamailiw kami mat kada kayo. Kan kaya't mi nga iparik na kada kayo, anapatag kayo kada kami. Ngamay sa lang tikid dawag. Saya atin nyo kumati makilangan iti asawak. Pangaasiyo kuma. Jak impagarop, ana imatangan ken nanggagayam ti asawak ti panagsasao ti inana kanyak manang Emmy. Saan ang nakapaglibak ni nanang iti daydi agundaway. Naimbaglaangan ta nakapagsarita metlaeng iti nasaya at ti asawak. Ken ti inana, iso asaanan adim makkelpay ti riri. Naawatan ti katugangak dagiti kayat ang mapasamak ti asawak. Dakkel ayaman ko day di apasamak manang, gaputakas lamang rugrugi idinti tensyon iti nagbaetan mi iti asawak. Manipud idi, nagbaliwan ti trato kanyak ti katugangak manang, kat nayasadagmatan ti rikna ti anak ko iti lola na. Aging gaita manang, adapay laeng iti puder mi ni nanang. Nasayaatan ti linnangan mi iti tunggal maysa,
napakaragsakan mo't unay ti asawak. Daytoy ti padas ko manang. Tuy pagayam mo, Carla. Pagayam a Carla, pudno a makaibati iti adal ti pakasaritaam. Nang runa dagiti kasken ka, nga adda iti puderda, dagiti nakaikamangan da. Nagasat ka tanasaya at tilin ng inyong agasawa, uray adda dagiti kastoy adimteng a panubok iti biagyo. Kat dayawon kamet, gapo iti respetom iti nakaikamangam, uray adda dagiti naaramid na asaan a maiparbeng. Sapay ko ma, taagtultuloy tinasaya at alin na nganyo iti tunggal maysa. Alakastan pagayam ko, katagyamanak iti panangibinlay mo iti padas mo, iti programa tayo. Dagiti tugon, iti dana, tibiyag. Naimbag nga orasyo amin gagayam. Di pa kasaritaan nga intay ikan biyag ita, kat naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam, ang nagpailingad itinagan a Jane at aga Cavite. Kastoy man ti kunana. Dear Manang Emmy, ilingad naklaangan itinagan a Jane. Agnanaed kami diti Cavite manang ngam tubuak iti La Union. Kasmatla kadagiti mang tartarabay iti channel yo, di makalak aday to'y a programa ti dengdenggek nang runa idi ubingak. Taagnanaed kami paylaang idi ijay La Union. Daytoy ngamin ti kanayon a dengdenggen da lolo ken lolak. Awan ti palabasan da nga aldaw asaan da adenggan daytoy iti radyo. Itata na sarakak daytoy iti YouTube, nagsubli iti lagip ko, idi ubingak pay. Naawis matiriknak anang ipatulod iti padas ko, barang makaibati iti adal, kadagiti dumdumngeg. Rugyak nga rod ti agsalaysay, Manang Emmy. Nagnisit. Nagnisit lang araw doon. Nagalas pa iti lang ana. Nalabas ka matbong. Oh, apay. Agpay sumuta. Kapoy tinalabos sa kinangisit mo. Agkamaris kayo nito shoes ko. Nalabas ka talagan. Nagsakit na kita'y bagbagam. Oh, di agsakit kan. Mangit kamot gayam. Mangit. Huston. Agsardang kan. Manjak ngay. Apay, ano taramidam ngisit? Awan ti mga ramidam, gapat agpaypay si ti bagbagak. Talaga amat anagnisit ka. Ipulong ka kaninanang ko. Diagi pulong ka. Amangan no kapat pakadamot lang ni nanang mo anangisit. Kamot gaya man anak ko. Oh, apay analiday ka? Awan tatang. Anak, amamu ka. Madlaw analiday ka. Di ngamin kaadalak tatang. Nibong, kanayon nakasurunan. Nagnisitak ka no. Kun, naalasak ka no. Anya? Sana may parbang dayta anak ko. Masapol ang madisiplinahan dayta kaklasem. Kaya't mo tayo pulong ko itititser mo. Saanan tatang? Mauman tumatla siguro. Talaga ngamin akas jay na day jay akaadalak. Anak, patpat ganda ka unay ka ni nanang mo. Iso adi mi ipalubos sa laisin da ka, may papan itilangham. Agyaman nak tatang. Kato nagpintas ka anak. Saan lang nga itilang no di kat pati iti kinataom. Nakasingsingpat ka nga anak. May saka na isang sangay na parabor ti Diyos kada kami. Iso adi ka kung maagpa-apekto kadag iti mang lalais kan ka. Ika gumaak tatang. Ngam masaksakitanak namin no daduma. Amok anak ko. Ngam patib karam ti pakinakam mo.
Laglagi po asaan na pudno ti ibagbagada may papanggan ka. Napintas ka, anak ko. Simangpat ka din ni Jane lakay. Wan bakit? Masya na kita anak ta. Nakalidliday man na simangpat dito'y balay. Ha? Apay, anya tinapasama ka ni Jane? Kasi ti sigod, linalais na ka numanen. Nang ro na di kaadalan ng agnaga ni Tibong. Anyamat nga minan day nga ubing. Di damot lasar denganon asursurduan ni Jane. Among bakit, ora ubing pa ni Jane. Marikrik nakti sakit marikrik nana. Tunggal laizan da may papanitilangan. Binagbagaam ko malaangan ni Jane. Adi na idan ikaskaso. Tawan mo't kinapudno na tibagbagada. Kasta amat timbagak. Ang moray no kasta. Mapanak iti pagadalan dahin ton bigat takasaritak ti maestrada. Sana kahit ni Jane. Ngamrumbang lang nga maamuan da ter aramidan da kankwana. Sika ti makaamulakay. Barang sardangan da nga agpayson ti anak ta. No may pakaamom ka dagiti maestra na ti araramidan dagiti kaadalan na. Sapay la kumabakit. Kaasimot nga minta anak ta. Ngisit oh. Nakangisngisit lang nga rodan. Pulong mera pa'y. Nakayumanan. Talaga ka di adidak sardangan asursurduan. Apay, agi pulong ka manan ka ni tatang mo. Tapno may manan dito pagadalan. Pulong mera ka talaga. Ngisit, ngisit, ngisit. Pangaasiyo. Sardangan dak ko man alalaisan. Awan mo tiar aramidak ka da kayo. Apay nga minakasta tilangam. Nakaalas ka, nagnisit ka pa'y. Kat na kayo nga'y, nagmaditi ugali yo. Naglaing kayo amang lais. Na, tamo nanti sumungbat. Ay, apo ningisit. Nalastog kita na. Aglablabas kayo mat ngaminan. Ay, saan da ka sardangan? Ngapay nga na dito'y ka pa nagadala. Saan ka may bagay dito'y kaputan nagngisit ka. Ngisit, ngisit, ngisit. Ti kasasaad ko idi ubingak payman ng Emmy. Agsangit ti may nga aldaw asaan dak alaisen dagiti kaadalak ng runa ni Bong. Gapu iti panang lalais da kanyak, kanayo nak nga agsangit iti pagadalan. Ngem napalalo ti panang lapid ko iti panagarubos ti luwak, tanakarkaro asurduandak no ipakitak ti panagarubos ti luwak. Diyak makapanunot anasayaat gapu iti panang bulbuli da kanyak. Dimtang pa yan iti punto anaawanan akon iti ganas asumrek iti pagadalan manang. Ngam tunggal makagtengak iti balaymi, mapunas amin dagiti sakit amarikriknak, gapu iti panangayayo kanyak dagiti dadakkel ko. Nagtultuloy ti kasjay nga aramid da kanyak, agingga iti nakagtengakon iti high school. Agingga ita, kastoy palater aramidan da kanyak. Kanayon dak pala ang alaisan gapo iti langak.
Nang runak at kaadalak man ni Bong. Iso nga min ti dadaulo kadagiti manglalais kanya. Amo damot ana alas nga aramid ti panagsurdo. Aramidan dalat ta. Kaano nga tayo nga agsardang da? Saan aday ta ti agbalin ato bang? Tapno matunoy ko dagiti arapaap ko. Naskan nga agbalinak anatibkar. Tapno malabanak dagiti aramidan da kanyak. Kaya't ko ti makaturpo si ti kolehiyo. Tapno makatulong aki ti pamilyak. Amok adinak baybay anti Diyos. Isu nga ikagumaak ti makaadal. Anya dagita di tarupam. Apa na gado tinagbubukal. Anya ka Bong. Aging ga kadiita, kasta pala ang ti ugalim. Agbaliw ka matan. Apay ngamin naging kay takot kasta pala ang tilangam. Nakalalas ka, nagnisit ka pa'y. Panagkunam kadikat na saya at day tangar aramidam. Idubing tayo, kastakan. Aging gayta, awan latta ti panagbalbaliw mo. Panagkunam kadikat apektado apay kadagita nga ibagbagam? Saanan, Bong? Oh, agpaiso? Talaga mo ta? Katwan mo. Iso adimon sayangan ti panawon mo ang manglalais kanyak. Ta saan akon nga apektado. Wan, pudno na po daw ka. Nataer ka. Kan nagpintas akitaan ti siding di tamuging mo. Maibagay launay kan ka. Ngam, naalas mo ti ugalim. Tirong ba nga aramidam, agadal ka na imbag, barang maipasam ti high school kat makapagkolehiyo kan tumatlaang. Amo ka, agangabit amin na gradom. Iso nga imbes aday tamang lalais kanyak ter aramidam, agadal ka kiti na imbag, tapno maragsakan mo't kan ka, dagiti dadakkel mo. Adakon. Awan ni nanang mo anak, napanitayan ti kumarin na. Kasla naragsakan sa ita, Jane. Tatang. Apay anak ko, ada ka din napasama ka pa karagsakam? Malagip ko nga minibong tatang. Di ngay kaadala ka kanayon amang buli kanyak. Oh, apay anak, linais na kakadimanan. Wan tatang, ngam sigurado anang rik na iti imbagakken kwa na. Kat sapay ko matasim magapsap kan kwa na dagiti imbagak. Apay ngamin, anya ayati imbagam kan kwa na. Sanan arumbang ama-aman nyo pa'y tatang. Basta, ngam di kay agdanag, tapara iti pagsayaatan na timbagak. Kat sapay ko matagbaliw tumutan. Talaga kadiasaan kan nga apektado kadagiti ibagbagada may papankan ka anak ko. Saanan tatang? Tinapatag kanya kita kat makagraduarak kan makapagkolehiyo ak. Ado nga min ti arapaap ko iti biyag. Kat saan ati panang lalais da kanyak ti agbalin atubang tapno matunoy ko dagiti arapaap ko. Rumbang laang anak ko. Kat namnamaam nga da kami laang kaninanang mo akanayon amang suportakan ka. Dandanin ti graduation ti anak mo. Ak kolehiyon tumatan. Kasla kaano lang iti ubing pa'y akanayon niya agsangsangit niya agawid. Gapoy ti panang lalais da kan kuana. Wan nga rod lakay. Maging gansamot itakat at dapay laang di kaklase na akanayon amang lais kan kuana.
Pudno, ngam dakkelan tinagbaliwan di anak ta. Di na ni kaskaso dagiti mang lalais kan kuana. Ay, nasayaat mo't no kastala kay. Nangato ta arapaap ta anak ta. Kat sapay lako matamatunoy na amin dagita. Tapno masupapakan mo ti amin na sakita na riknana manipod iti elementarya. Amo ka dagiti napasamak ti mangpatpatib ka iti pakinakam na. Tapno agbalin na progreso ti biyag na iti masakbayan. Ikararag ta mapasamak day talakay. Babaan iti tulong tinamarswa. Nadanon nga rod ti panagturpos ko iti high school manang Emmy. Ngem iti lasod ti mano atawan ko iti sekundarya, saan anapukaw dagiti nang lalais kanyak gapu iti langak. Saan ngamin anapintas akas kadagiti daddu mga agtutubo. Ken kang ronaan na nangisitak manang. Ti pagyamanak iti Diyos, saan apulos nga imparik na dagiti dadakkel ko nga adda pakapilawak. Gapo tano adda akon iti balaymi, siya kon ti kapintasan iti imatang dagiti dadakkel ko. Iti panagadal ko iti kolehyo, nakarik na akmanan iti insecurities, gapo nga rod iti langak. Gapo ta agduduma manen a tao ti makadupong ko iti simrakak nga universidad. Anya ko nam Jane, anak. Talagang saasaanan nga agbaliw ti trato kanyak ti tao, tatang. Nay, apa yan anak? Kasano, aging ga itata kolehyo akon. At dalat ta dagiti mangumum si kanyak gapu iti langak. Anak, naglabasa mo dagita manipod elementarya aging kat sekundarya. Nabaalam ti amin na pananglais ken panangumsi nga imbakal daken ka. Di mo kunaan. Ngay tatakolehiyo kan, sa kapayla pailuyos ka dagiti awan mo't ka iskan ng aramid ti sabali a tao. Tatang. Kabisado kan anak ko. Kabisado da ka kaninanang mo. Amumi no anya ti kalidad ti kinataom. Itakan ipaya sumuko ka. No kaano adandanin maragpat mo dagiti arapaap mo. Laglagi pom Jane. So magmamanulang natawin, agturpos ka ni ti koleyo. Itulok mo ka di mapaluspusam ti kundaway, gapulaan ka dagiti mangumumsikan ka. Saan, tatang? Jack itulok. Kasta dahit ti kayat ko amangagan kan ka anak. Di ka pa iluyo si tanyaman na saan nasayat nga aramid ti sabali a tao. Ipakitam ka dakwada nga oray no kasta tilangam adda na isang sangayan agalad mo asikalaang ti agtagikwa anak ko. Apay adi ka pa'y maturog lakay. Pampananutak ngamin ni Jane nga anak ta bakit? Apay ni Jane, ada ka di dakas na napasamak kan ko ana. Awan mait, isu na lang taging gaitangatan iti koleyo. Isu upay lang ti pagparparikutan na. Dagiti manglalais kan ko ana gapoy ti pisikal alanganan. Oray kas jay ni Jane nga anak ta. Tanasaya at ti panagpuspuso na. Nasingpet nga agtutubo. Naku namon bakit? Sa payag may samat nga anak ta.
Iso akapilitan adata ti mangandingay kan kuana. Kanayon mo't akasarsarita ta saan aya. Kanayon apatib kerenta ti pakinakam na. Rumbang laeng Saan ta nga itulok ako mapsot ti pakinakam na? Tano mapasamak ti kasta. Amangan no mamimpinsan mo ta maripog ti saripdana. Katnoan niya pa'y ti mapasamak kan kuana. Wen lakay, husto day taan na ibagam. Alang arutan, maturog tantan adalam mo terabi. Sana balitan na pagsaritaan tan, no anya tirumbang nga aramidan ta para kan ni Jane nga anak ta. Itata nakaturpusa ko nanang, tatang. Ikarik, guminawa mo ti panagbiag tayo. Amin arigat yu kanyak, subadak. Jane, anak, saan da ka nga obliga namang subad ka da kami kaninanang mo? Obligasyon mi ti mang suportaken ka, kan mang paadalken ka. Tada kami ti dadakkel mo. Husto ni tatang mo, Jane. Awan ti rumbang asubadam kada kami. Inaramid mila ang tirumbang. Day tatipudno, anak ko. Amoy tatang, nanang, nagasatak. Tauray no kastoy tilangak, naadaanak mo't itinaganak akas kada kayo. Malaksid a suportado dakiti amin. Itilaksid ama ko na asan tayo matabak nang. Siyak pa'y ti kapintasan iti imatang yu. Talaga mo't anak ko. Awan ti umasping iti kinapintas mo. Dahito'y tilaglagi pa anak ko. Ti kinapintas kat saan laeng ama ibasar iti physical alanga. Kadawyan lang amin dayta. Agkupas dayta. Ngam ti pudno a kinapintas. Makita iti puso ti tao. Babaan iti kinasayaat na. Iti kinaimbag ti aramid na, kan kang ronaan iti amin, no kasano ti pamati na iti Diyos. Takas iti nakunakon, ti pisikal a kinapintas kat agkupahas. Ngam no ti makita iti kinataom a pintas, kat tinatibkar a panagtalag mo iti Diyos. Santo apulos nga agkupas dayta, Jane. Husto ti inam, anak ko. Iso asapay la kumatagtali na iti na isang sangayan a kinapintas akop kopikupam, anak. Ngamin, sana maagaw kan kati sa bali dayta na isang sangayan agalad mo. Agyaman na ka talaga kada kayo, tatang, nanang. Di kay agdanag. Agtalinaad iti puso kan isip ko ti amin apa magbagayo. Ikarik dayta.
sapa analpas dagiti rumbang nga aramidag. Iti naibangon ko abas ita negosyo. Tinasayaat, dumagasak pa iti restaurant. Tay gatangak iti makandag iti dadakkel ko. Gatangak man Palimos, oray pangkaanlaan. Ha? Mabitlaang tata. Jane? Ha? Amudak, tata? Oray, di na kong limusan. Sige, panawan. Saan, tata? Di kay pumanaw? Di kay agdanag, taikan kayo iti ura igatang nyo laang iti kanan nyo. Tani, madlaw mabisin kayon. Nagkutong kayo ngamin. Ha? Saan ko maamasair tirik nayo, tata, ha? Awan ka di anak yo? Saan da kayo atartari patuan? Nukasta, di nak mabigbig. Ha? Apay? Agam amu tayo kad... Ha? Aguray kayo? Ada siding di tamuging nyo? Kaarngi unay ti siding ti... Ditakan. Bong! Nagsarimadan ka. Nukasta. Si ka nga agpaiso ni Bong. Inlayon nanti pimanaw. Ni Bong lakit di nga agpaiso day jay nga agpalpalama. Tsak na impagaro. Naglakay mo't ngaminan tilangana. Idinto tagkatawunan kami laang. Anya nga to tinapasamak kan kuana. Apoy ang nagbalin mo't ton akas jay. Nagkutong. Sakat naglakay tilangana. Iso at tata pa yung tiawag ko kan kuana. Anyan nga agpaiso. Asino ti mangipagarop at tinataer ngam kanayon amang lais kanyak idi kat agbanag anak kakaasi kan nakalaklakay tilangana. Anyan nga agpaiso ti biyag napno iti kinadatdatlag isa husto launay tay kunada ti biyag kat mayarig iti agtaytayak apilid ti lugan. No maminsan, ada ka iti ngato. Ngam dumteng kat dumteng tulat ta ti gundaway, nga adda kan tumat iti baba. Pulos impagarup ti kasjay anapasamak manang Emmy. Tanibong akasadarak kan kanayon amang surdo kanyak sipud kinaubing ko. Lima kay tilangana kan nagbanag nga agpalpalama. Sa bagay, manipod tinakderak ti saanan amang ikaskaso kan kuana, idi kanayon nakasurduan, jakon amunoan niya tinapaspasamak kan kuana. Sa anak mat ngaminan nga interesado idi, taim pamaysak ti atensyon ko iti panagadal ko, tapno maragpat ko ti amin nga arapaap ko.
Awan ti panggap ko amang balas kan ni Bong, gapo kadagiti inararamid na kanyak idi manang. Nang runa kat amok iti panunot ko, at tinapasamak kan kwa na, kat nalabit abunga dagiti saan anasayaat nga aramid na, idi agkabanwag pay. Daytoy ti pakasaritaak manang. Kat namnamaak asapay lakuma, tanakaagsaw iti nabalitokan nga adal dagiti dumdumngeg. To'y pagayam mo, Jane. Pagayam a Jane, umunay ti amin, agyamanakkan ka iti panangibinglay mo iti padas mo. Saan laeng an nabalitokan nga adal ti patsek an naagsaw dagiti dumdumngeg, babaan iti insalaysay mo. Nabalitokan ken napateg nga adal ti naibatim pagayam ko. Gaputa ti saan an nasayaat nga aramid, awan met ti ibunga na anapintas. Ngamno ti tao kat agimula iti kinaimbag, akas iti inaramid mo iti laksid dagiti napasaram, sigurado amagunod mon ti baligi ken ti kinaragsak a naitani para ken ka. Alakastan pagayam ko kat agyamanak iti panangibinglay mo iti padas mo, dito'y programa tayo. Dagiti tugon iti dana tibia.